Tleɛbem 2 millénaires, il faut bnadem ad iɛass iman-is, contrôler iman-is mliḥ. Eh, bon courage. Merci. Di lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ar dagi ɣur-neɣ Bumahni irkul. D atmaten irkul. Leqder gar-awen, leqder gar-awen. Ad tkemmlem, ncallah, s wayen yelhan. Ncallah ad tessiwḍem ma d la fin, d atmaten irkul i tellam. A win yerbḥen kif kif. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bon courage. Tamezwarut, je remercie l'association Iẓuran n Ayt Mɛemmer pour cette invitation. Franchement, depuis plusieurs années, d-usiɣ ar stade-agi, ufiɣ-d vraiment il est amélioré. Tuddar, yeɛni, xeddment akk lmeǧhud-nsent akken kul taddart ad texdem une association. Nekkni, s lǧiha-nneɣ, s lǧiha-iw en tant que responsable de la commune, c'est grâce à nos jeunes qu'on est quand même à l'ABC. Donc, nekkini, ce que je promets, je fais tout mon possible. Ad ɛawneɣ akk les entreprises-agi cwiya cwiya, les associations-agi cwiya cwiya. Et en même temps, on va voir les entreprises de la région, yeɛni, ad d-ɛawnen. Et pourquoi pas, parce que d ayen yessefraḥen. Mettif yiwen ad yesɛeddi lweqt-is dans le sport-agi, wala di tmenṭar, di dégoûté da. Nekkini, ass-agi, yeɛǧeb-iyi lḥal aṭas, aṭas. La propreté dagi au niveau de la région-agi et le comportement des citoyens de nos villages, vraiment, d ayen yessefraḥen. Et que le meilleur gagne, évidemment. C'est dommage, nekkni, c'est trop tard, tura, on peut pas jouer. Mais ma yebɣa Rebbi, inchallah, ad tgerrez, et on est de leur côté. Ad d-nini azul fell-awen. Nekkni s yisem l'association Iẓuran n At Mɛemmer, leqdic-agi d-nhegga yesɛa azal meqqar, anda les jeunes ad occupin di ddabex uḍar, anda ad dduklen, anda ad d-fken tikti tegmat i udwar-agi n Bumehni. Ad cekkreɣ akk ukad, ama d les comités de village n tama n Bumehni, ama d tidukliwin tidelsanin neɣ n waddal i d-ifkan afud igerrzen, nessiwel-asen ussan-d fkan-d afud igerrzen. Nekkni, acu neḍleb kan, neḍleb kan, yeɛni, le fair play, neḍleb kan, yeɛni, ad tili suṣṭa kan, la coupe taqbuct-nni, win tt-yewwin kif kif. Nekkni, l'objectif-nneɣ yeɣleb, yeɛni, nezmer ad d-nini yeɣleb iswi win ay yawin taqbuct-agi. Ad wen-d-nini déjà ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Bon, akken ad twaliḍ, aql-i je suis dirigeant i l'équipe-agi n Iẓumucen. Aql-aɣ nusa-d s lferḥ d ameqqran ar dagi, avec un bon accueil seg At Mɛemmer, seg watmaten-nneɣ dagi i ɣ-d-iɛerḍen ar dagi. Vraiment, ad ten-remercier, d leqdic igerrzen. Voilà, ɛṭat-ten ṣṣeḥḥa. Nekkni, le but-nneɣ, déjà, l'union gar-aneɣ dagi, la région Bumehni. Vraiment, c'est une initiative icebḥen mliḥ. Voilà, nessaram ad yili le fair play, les joueurs ur ten-yetteffeɣ ara leɛqel. Le but-nneɣ d wagi nekkni, la finalité, c'est que c'est la région Bumehni qui gagne. Nekkni timlilit am tigi-agi nesɛa d lɛada, chaque aseggas nettorganizi-t. Nesɛa soit amek, c'est une culture nekkni, soit di le sport en général, soit di les arts martiaux, soit di le football. Nekkni aheggi-agi nexdem-it-id, awal ɛeddaɣ deg-s, chaque aseggas nxeddem-it, mais aseggas-agi nexdem-it seg wul-nneɣ. Amek sgurna, xaṭer les comités de village, lɛerc nejmeɛ-it-id, soit les jeunes bac ad ttruḥun ar les divers, ur ttruḥun ara winnat, bac ad tili l'amitié, ad nejmeɛ les jeunes ur ttḍaɛen ara. Lḥal n wayen la, di la Kabylie, lḥal ur tessefraḥ ara. Nxeddem les tournois-agi, nejmeɛ-iten-id irkelli. Acḥal n tuddar qui participent dagi? Tuddar, 12 tuddar i participin. 12 tuddar, tella, llan Qenṭica, llan Iqubaɛen, llan Tizi Ɛmer, It Meḥmed, Ibuḥuqal, llan Iẓamucen, llan It Amermuḥ, It Mɛemmer, llan arrac-agi icerqiyen. Arrac-agi icerqiyen, ad sen-nerr tajmilt, ayɣer i d-newwi, xaṭer ni xeddmen le secourisme. Nihni, c'est lḥaǧa yellan, aw turwa qeddcen akid-neɣ. S-iniɣ le fair play. Ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, ɛeslama-nwen ar dagi ɣur-neɣ. Sagi c'est le début de tournoi dagi, organisé par l'association Iẓuran Ayt Mɛemmer. C'est une occasion nejmeɛ-d akk dagi, ça fait longtemps akkagi, dernier tournoi en 2016, dagi Tizi Ɛmer. Ass-agi atan nuɣal-d ar dagi, iɛedda match dans l'esprit sportif. C'est l'essentiel. Nekkni wagi l'objectif de l'association, le fait nejmeɛ-d akk dagi, c'est le plus important, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Awa, nlɛeb lmatch am akken d atmaten dagi, am taddart Iẓamucen, atnan d lǧiran-nneɣ, d atmaten, nlɛeb, nqeṣṣer un bon match, le meilleur gagne. La première fois i d-yella akk tournoi-agi, ur yeffeɣ ara, Allah ɣaleb, ulac ad nexdem, akka lbalu. Ncallah, atan nexṣer, on espère ad nsi ad nuɣal, ncallah. Akka, tanemmirt ay Dda Wakli, ṣaḥ. Ad twalaḍ akken ṣeɛb cwiya, deg wigagi organisé. Nekkni aql-aneɣ s l'équipe, wwḍeɣ même pas la moyenne d'âge 21 ans. Ad nsi ad nefk cwiya, akka, ad nsi ad nuɣal deg ugmuḍ mi nexṣer 2 à 0. Tura acu ad d-nini, nekkni ad nxemmem ayen yellan fell-aneɣ. La fin de match ad nwali amek ad teḍru. Le meilleur qui gagne, l'essentiel nekkni aql-aneɣ. Mazal les matchs, mazal match wayeḍ. Ma l'équipe-nneɣ mecṭuḥ, tesɛa même pas la moyenne d'âge n 21 ans. Inchallah, plus tard, ad naméliore, ad nseggem, u mazal match wayeḍ.